Һаумыһығыҙ, Сәләм каналында Хәйбулла яңлыҡтары. Улар менән һеҙҙе мин Нурия Байгужина таныштырам. Бөгөнгө темалар хаҡында ҡыҫҡаса. Хәйбулла районында әсә көнө уңайынан байрам саралары үтә. Әсә булыу оло бәхет. Аҡяр ауылында йәшәүсе Гөлдәр Ҡужина шул бәхеткә төрөнөп йәшәй. Йыл һайын ноябрҙың һуңғы йәкшәмбеһендә илебеҙҙә әсә көнө билдәләнә. Быйыл байрам 30 ноябрға тура киләсәк. Ошо көн уңайынан районыбыҙҙың һәр ауыл биләмәһендә төрлө байрам саралары үткәрелде. Исмәғил Тәсимов исемендәге Аҡяр тау колледжында ла матур кисә ойошторолдо. Байрамға Аҡяр ауыл биләмәһенең махсус хәрби операцияла ҡатнашыусы яуғирҙарының әсәләре һәм ҡатындары саҡырылды. Күркәм йылы мөхиттә үткән аралашыу өҫтәл артында дауам итте. Махсус хәрби операция яуғирҙар өсөн генә түгел, уларҙың яҡындары өсөн дә оло һынау. Әле улар беҙҙең йылы һүҙгә, иғтибарға һәм ярҙамға мохтаж. Күңелле йырҙар һәм көйҙәр менән үрелеп барған сара ҡатын-ҡыҙҙарға бер-береһе менән осрашыу, күңел кисерештәре менән уртаҡлашыу, әңгәмәләшеү мөмкинлеген бирҙе. Сарала ҡатнашыусы әсәләрҙе район хакимиәте, ауыл биләмәһе һәм район ветерандар советы вәкилдәре ҡотлап, иң изге теләктәрен еткерҙе. Минеңсә, был сара бик матур үтте. Дәртләнеп, әсәйҙәр йәнләнеп, нейҙең йырлап, тигәндәй, ултырып, аралашып ултыралар. Кәрәкле ниндәйҙер бер һораулары туһа, һорауларын да биреп. Минеңсә, был сара бик урынлы. Район кимәле буйынса бөтә ауыл советтарында ла был саралар үтә. Әсә булыу ҙур бәхет, оло яуаплылык һәм балаларың тураһында хәстәрлек күреү ул. Әсә күңеленең киңлеге, изгелеге тәбиғәттән килә. Аҡяр ауылында йәшәүсе Гөлдәр Ҡужина өлгөлө райондаштарыбыҙҙың береһе. Ул 4 бала әсәһе. Һоҡланғыс, тырыш ҡатындың йәшәйеше менән беҙҙең ижади төркөмдә танышып ҡайтты. Ҡатын-ҡыҙҙың бөтә матурлығы, күркәмлеге әсә булыуҙа. Гөлдәр Ҡужина шундай бәхетле әсәләрҙең береһе. Геройыбыҙ сығышы менән Мәмбәт ауылынан 2001 йылда Оло Арыҫланҡол ауылы егетенә кейәүгә сығып, тормош иптәше менән ҙур һәм татыу ғаилә ҡорған. Быйыл яҙмыштарын бергә бәйләүҙәренә 24 йылдан ашыу ваҡыт үтеп киткән. Улар 1 ул һәм 3 ҡыҙ үҫтергән. 2001 йылда кейәүгә сыҡтым Оло Арыҫланҡол ауылына. Шунда ҡайнай бейем йортонда инде. Беҙҙең Хәйбулла Саид һәгенде ҡайнай йортонда 13 йылға яҡын йәшәнем. Шунан балалар шунда үҫтеләр инде. Шуға мына балаларҙың тәрбиәһендә ҡайнымдарҙың, мына ошо төп йортта йәшәүҙең йоғонтоһо бик ҙур тип уйлайым. 2015 йылда Ҡужиндар Оло Арыҫланҡол ауылынан Аҡярға күсеп килә. Яңы йорт һалып сығып, тырышып донъя көтә башлай. Күп балалы әсә булыуы әлбиттә ауыр һәм мәшәҡәтле. Әммә яныңда һине аңлаусы тормош иптәшең, ярҙамсыл балаларың булғанда, донъя йөгөн бергәләп тартыуы еңелерәк. Әле өлкән ҡыҙҙары Гөлшат кейәүҙә, 3-нсе мәктәптә эшләһә, улдары Илмир Өфөлә эшләй. Сәлимә ҡыҙҙары Ҡазанда белем алһа, кесе ҡыҙҙары Наҙгөл 7-нсе класс уҡыусыһы. Балаларҙың үҫеү мәле бер генә тип һанай Гөлдәр. Шуға ла көндәлек донъя мәшәҡәттәренән арынып, балалары менән аралашыуға ваҡыт таба. Балаларҙы үҫтергәндә дәрестәренә күп йөрөнөм. Һәм ҡайҙа экскурсияға баралар, мин ҡуша йөрөнөм. Ҡайҙа бер походка барһалар, мин ҡуша йөрөнөм. Магнитогорская аквапаркка барһалар, мин ҡуша булырға тырыштым. Әгәр ҙә балалар менән ҡуша уларҙың ошо средаһында белеп, иптәштәрен белеп, нисек ул тота, нисек ул аралаша башҡа балалар менән, шуны белеп йөрөһәң, шул файда итә инде. Шуға балалар менән ябай булыр кәрәк инде. Балалар менән бергә үҙең, мин шәпмен, мин ҙурмын, мин олораҡмын һинән, һин бәләкәйһең тип ҡарарға түгел. Һеҙ бит бәләкәй булғанығыҙ, улар ҙур булмағаны. Шуға мин беләм тигән ҡарашта булырға ярамай. Балаларҙың бөтөн башланғыстарында инде кәңәштәр менән ярҙам итәбеҙ инде, ләкин ҡыҫылмайбыҙ.
үзең яйларынса, үзләр нисек телей. Әйтәм бит мин берһендә теге хөрәп бер кайда укырга индермәдем. Һин диплом алырга тиешсең, һинең дипломың кызыл булырга тиеш дигән максат менән барманык. Үзеңнең яйыңса укы, ләкин укыйһың дип бардым инде. Һәр яктан да уңган героебыз балалары өчен үрнәк булырга тырыша. Тик ултырырга яратмайым, ди үзе хакында Гөлдәр Рәшит кызы. Ул һәр вакыт нимәлер эшләргә тырыша. Әйтергә кирәк, уның заманса стильләштерелгән түшелдерлекләре, селтәрләре һәм башка кул эшләре күзнең явын алып, матурлыгы менән хокландыра. Шулай ук героебыз заман менән бергә атлап торттар һәм бизе бешереп һата. Телеграмдагы каналы иһә бик күп язылучылар тапкан. Мин түшелдеректәр эшләнем. Күп келіндерге, келештерге эшләп, мин үзем тугандарыма ала, бүләк бик отошлы килеп сыга инде, яратып кабул иттеләр юбилярдар. Әгәр дә уларга шундай селтәрдәр бүләк иттеләр инде. Был селтәрдәрне эшләргә шулай ук иптәшем ярдәм итте. Ул көмбәзләп миңа тәңкәләрне эшләп бирһә, чөнки бында күп кешеләр ул юк. Угал осталык кәрәк, шул көмбәзләп матур итеп миңа тәңкәләр эшләп бирһә, мин тәҙергә инде яратам инде, бәйләһәм дә бәйләйем инде. Әсәй минең өсөн әлбәттә иң якын, иң ялы. Әсәй йомарт, киң күңелле кеше. Гел дә ярдәм итеп, берәй һораулар менән килһәк тә, гел ярдәм итеп, әйтеп, өйрәтеп тора. Әсәй менән аралашыбыз якын. Сирдәрде һөйләп торам. Әсәгә ешрак кияүгә сыктым. Шулай да әсәгә ешрак килергә тырышабыз. 10 минут кына утырып сәйсеп һөйләшеп алһак та, ул бик яхшы, минең өчен күңелгә рәхәт, тыныс булып кала. Минең әсәем оста куллы, матур, кадерле. Мин әсәемде яратам. Мин әсәйдән панкейк һәм коймак куярга өйрәндем. Шуннан бизе эшләргә, торт буярга, шул бирергә. Катын-кыз өй йылыһын, кутын хаклап кына калмай, бар көсөн, белемен, тәҗрибәһен ил эшенә лә куша, тырышып хезмәт итә. Гөлдәр Кужина 20 елдан ашы гомерен балаларга белем бирүгә арнаган. Ул башлангыч класстар укытучысы. Уның дәресләрен әле лә Олы Арслангол Акъяр авылының 1-нче мәктәбе укучылары кадерләп хәтергә ала. Хәзерге көндә бәхетле әсә Акъяр авылының 3-нче мәктәбенең 1-нче класс укучыларын үз канаты астына алып, белем үрдәренә алып баруын дәвам итә. Гульдара Рафитовна очень добрая учительница. Мы всем классом ценим ее труд и ее доброту. Когда я ее первый раз увидела, она мне сразу понравилась, потому что она всегда улыбалась. И мы всем классом тоже ее все любим. Поэтому она и становится все добрее, с каждым днем и добрее. Гөлдәр Рәшит кызы бик тәҗрибәле, балалардан күңелен яулаган педагог дип әйтә алам. Былтыр минем Эмилия кызым Гөлдәр Рәшит кызына әдерлек классына йөргәйне. Шунда укытучысын яратты. Хәзер инде ул 1-нче класс укучысы. Мәктәпкә теләп йөри, чөнки Гөлдәр Рәшит кызы дәресләрне бик кызык итеп, күңелле, төрле методиктар кулланып үткәрә. Без ата-әсәләр дә Гөлдәр Рәшитовнаны тик хөрмәт итеп торабыз. Гөлдәр Рәшитовна кушкан эшләрдә лә бергәләп, күмәкләшеп эшләргә тырышабыз, ярдәм итәргә тырышабыз. Заман башка, заң башка дигәндәй, хәзерге заман әсәләренә бик күп вазифа йөкмәтелгән. Улар эшләрендә лә өлгерергә тырыша, гаиләһенә лә игътибар бүлеп өлгерергә тиеш. Шул ук вакытта үзеңә, күңел торышыңа вакыт бүлергә кирәк. Гөлдәр Рәшит кызына карап хукланмау мөмкин түгел. Ул матурлыкка ынтылучы, һынаударга бирешмәй, заман менән бергә атлаучы әсә буларак күптәребезгә үрнәк булып тора. Нурия Байгужина, Илнур Кырымгужин, Гөлнәр Сурина, Яңалыктар хезмәте, Акъяр авылы. Хәйбулла районы китапханалары арасында үткәрелгән имиджлы конкурс дәвам итә. Быел ул ватанды хаклаучылар һәм махсус хәрби операцияларда катнашучы яугырларга һәм уларның гаилә агзаларына ярдәм итү елына, шулай ук бөек еңүдең 80 еллыгына арнала. Яңырак Әбүбәкер авылы модельле китапханаһы ла үз сараһын тәкъдим итте. Тулырак киләһе язмала.
Әбүбәкер ауылы модельле китапханаһы ел һайын иминжлы конкурста катнашып, төрле саралар үткәрә. Бүгенге осрашыу һугыш осыры балаларына арналды. Мәдәният йортының сәхнәһендә тыл ветерандары, авылдың хөрмәтле агыйнәйләре урын алды. Уларның хатирәләре тырыш хезмәт менән үткән тормыш юлы күптәргә үрнәк. Фирдәүс Әбүбәкерова 1942 елда туган. Һугыш уның өсөн атаһын югалту авырлыктар менән бәйле. Мәрьям Билалова һугыш тамамлангач туһала, унан һуңгы кыенлыктар һаман да агыйнәйдең хәтерендә. Атам һугыштан яраланып кайтты. Яраланып кайтып 43-нче ел мин туганмын. Шуннан баягы яраланып кайтып, у вакытта бит инде аслык, ялангачлык, ниме юк. Баягы Муса кайып дигәндәй яшәнегендә ниме баягы иген буга әзгенә кирмәннән тарта торгайны, буйгаң буга әзгенә буга курмас итеп курып ашай торгайны, талхан итеп буга нишән яна баягы бер хайрабыз булды. Шу хайр аркасында, мал аркасында авырып үлмәй яшәнек, Аллаһка шөкер. 42 елда туган баламын инде. Атайым һугышка иткәндә мин булмай калган баламын. Атам 42 ел март айында һугышка иткән. Мен 1 майда туганмын. Атайым март, апрель, июльдән 12-ндә вафат булган. Шуннан Ашкадарда туганбыз. Ашкадарда тордык, атайым укытучы булды. Шуннан Ашкадардан Ентишкә үтеп килдек. Ентиштә 2 ел яшәп, шу Әбүбәкергә килдек. Әбүбәкергә килеп 7 класста беттем. 2-нчегә укырга бармадым. 1 ел эшләмәй йөрдем дә. Шу 52-нче ел даярка булып эшләгәйнем. Шуннан бери даярка булып эшләп, пенсиягә сыктым инде. Бөек еңүгә быел 80 ел тулды, әмма әле илебез именлеген ир-егетләребез һаклауын дәвам итә. Сәхнә түрендә махсус хәрби операцияларга катнашучы якташларыбызның әсәрләре лә урын алды. Олы һынауга бирешмәй, нык булырга тырышкан катындар әле безнең игътибарга һәм ихтирамга мохтаж. Осрашу әсәрләргә күңел күтәренкелеге һәм дәрт өстәне. Минең улым 3 ел һугышта йөри, яралыларды ташый, 2 тапкыр нәмәгәләлекте, дронгаләлекте, иптәш малай үлеп, илап әсәй суайтты дип, ул яралыларды ташый, ул үлкләрде күп күрә инде. Бәгә как скорый помощь мәкәри, шофер бит инде. Бер бала менә 3 ел буена йөри, һугыш битеп, юкмы, февральдә генә отпускага китеп киткәйне. Мин үзем барып күрдем дә. Менә хәзер уже 3 ел йөри шунда һугышта. Сарала шулай ук абруйлы кунактар, якташтарыбыз Башкортстанның халык шагыйре Кадим Аралбаев һәм Шоңкар журналының хезмәткәре Айнур Акилов катнашты. Улар буш кул менән килмәне. Һугыш осыры балаһы буларак Кадим Абделгалим улы яңа әсәрләрен тәкъдим итте. Айнур Акилов 2 яугы рәсәһе Зөмәйрә Алабирдинага журналдың махсус бүләген тапшырды. Кунактардан килеүе осрашуга тагыла мәртәбә өстәнә. Бүген без менә Кадим Абделгалим улы Аралбаев белән килдек. Ошо сарага бында без бит инде Шоңкар журналында үткәргән акциялы ошо Әбүбәкер авылыннан Зөмәйрә Алабирдина дигән апайыбыз төп призы отты итторагыз һәм шуны тапшырып подписка максатында бүген килдек һәм ошо сараны берсен күтәреп сактык дип әйтәйек инде. Ошо үземнең авылга бик куанып кайттым. Бандай сараларга кайтырга тырышабыз инде. Юл якын булмаһа һәм ошо авылдашларыбызды шайтып тәбрикләп данлау безнең өчен олы куаныч инде. Йылылык, ихласлык менән тулы сара мәктәп укучыларының үҙешмәкәр артистлардан концерт номерлары менән үрелеп барды. Осрашу тагы ла бердә илебез тарихында бик күп югалтулар килтергән Бөек Ватан һугышы йылдарын, уның батырларын онытмаска һәм киләсәк буыннарга ошо истәлектәрне тапшыру кирәклеген билдәләп үтте. Нурия Байгужина, Винят Улыбаев, Илнур Кырымгужин, яңалыктар хезмәте, Әбүбәкер авылы. Ошоның менән бүгенге сыгарылыш тамам. Барлык яңалыктарды һәм язмаларды безнең социаль селтәрләрдә карый аласыгыз. Хәерле ял көндәре теләп, мин һезнең менән хушлашам. Һау булыгыз.